Yina yuran Lquran-a kulci d pédophilie. Ana zuc d Lquran, ولدان مخلدون كاللؤلؤ المنثور, ɣasen diɣ ma ticemlalin, ɛecqen di lɛuyub di Lquran. Yeɛni win yuran Lquran-a, win yuran ṣat beɛda, parce que bijma yura. Ɣulman issawar x ddrari d lɛuyur, wa c'est un pédophile, usid cewwad, u macan jinsi, usid d azamriw, d abruktem, c'est un pédé, da kulci, bla ma ɣ-zewqen, bac Allah ad yini ولدان مخلدون, ad yessiwer x lɛuyur, am sen-ggen di Afɣanistan, ceṭḥen-asen, ceṭḥen i ccuyux-nni, umbeɛd tniken-ten. A sidi, ɛib, ɛib u ḥcuma. Ṛṛasul yenna, c'est un dégueulasse. خلقنا الله من النجس 70. Yeḥḍi kulci, ad farqen ij microbe, ij dégueulasse. Yeqqim 69, yenna kenwi Imaziɣen d dégueulasse. Ṛṛasul-inek yenna cek d dégueulasse, cek d uɛṣud, cek d tazubact, cek d rxenz, cek d aqzil yemmut di tzubact, cek d unni d ɛebd din ikna-nnac, iqqar-as va te faire foutre, xlaken-ken mezyan u mliḥ, u zzenzen-ken di ɛayan u lɛuyur niken-ten, lɣulman niken-ken, ini d-yusin win d ddin, u di magunat nnikaḥ niken, i d awen-iqqim d ɣa deffar. Xwa tikken texnaken, xwa duren d aɛrab. Tfu ɛlikum. Ma mi tgem d aẓuǧ din ɛan jemɛa teswac. Kenniw jirawen d izamriwen, tagi ma tesqarem ma tinim. Donc, kulci d les pédés, d ccwad, tmunem marra, parce que temnakaḥem jirawen, wala inni ḥsim si, ijon di tari lexbar. Qand belɛellali, kenniw d cnukun. Sa tesqarem, sa tesqarem, ad aɣ leqḥab. Arri-d ay azamriw, a bu lexna, arri-d. Maca ma txejjawem di lexna zi ṣṣbeḥ ar ɛecci, d ayen d zzumra, d ayen d zzumra, txejjawem d axna, parce que tawem d rraḥa, kenniw ǧi ɛebd Ṛebbi, la, kenniw d zzwamer, taktik n texna, sniɛmi lqam Ṛebbi, Ṛebbi ma taṛebbi, mi tawem d rreḥmet. Allah nni-nwen, i va faire foutre, nḍaɛ di leqful, uxsa d yiri d inḍaɛna-nnes, d yiri d inḍaɛna-nnes. Yina d lmalaḥida d siyadit-wen, yina kulci d lfalasifa, yina kuntum da yessawalen ca d duktura, ca s nɛadi pyas n tiyara, ca ɣas azin di Fransa, ca ɣas azin di Spanya, kenniw d imɛacen, ṣḥab tcanklat, imɛacen lxens. Uɣal ma ǧɣa sɣem d ziyat n waman ǧawat n Chanel, tgina ma ǧawat n uqzin yemmut, d win ariḥt n yiẓẓan, ur ɣa d-iqarben illa yizan, ur ɣa d-iqarreb ḥedd. Neccin waǧi zzaywen, kenni waǧi zzayneɣ. Nnan-at-wen. Lmuhim, neccin aqaneɣ da, ad awen-d-nenḍeɛ asemmum di lexna-nni ɣer teffeɣ ma tǧemluḍ. Aqejjaɛ ẓuffiḍ, listinja, baɛḍ ad d-ixna, baɛḍ qemmum, yeččeqčeq ad qemmum, lmeḍmaḍa, listinja, qcum, iwna tayar xixi, yessetten umeẓẓuɣ, yeččeqčeq ag meẓẓuɣen, uxaḍ ḥad ẓaǧed. Wac Allah yeɛzu, pédé ou quoi? Gem d aẓuč, Allah iɛecq di d aẓuč-nwen. U kulci ula tiqḥab, cmi tirim da tekkam d imɣaren, tekkam d irifiyen. Cek beɛda ssnin, ca ṣaḥbi. Cek ṭaṣič-ines, d aqelɛi, u ǧi ca d aqelɛi d axaṛ. Cek d aɛrab. Iqelɛiyen ḥaca nessen kulci mulḥidin. Ssneɣ-ten qqin di Guru Guru, di Bni Nṣar, d iqelɛiyen di mkul amcan, ffɣen zi lmella-ya n waɛraben. Muḥuj-nni-nwen, ṛṛasul-nni-nwen, ǧaytni-k lɛuyur. Pédophilie, mi d-yusa luxa ɣer Spanya, niɣ d Amrika, 100 ɛam n lḥebs. Ad as-mlin umi qqaren nnabi nik n lɛuyur. Aqi nnas Allah. Nnas Allah nik lɛuyur. Nnas Allah nik daɛbat ɣas tiraɛat deg wina si beccic n tebcir. Nnas inni diɣ ay ṛṛasul ǧaɛat teggeɣ da siɛat si beccic n tbeccic, d aɛegwicer tegzist isirat timezzuḥin. Awit ṛṛasul zeɛma 50 ɛam, wi daɛbat ɛad trur. Umbeɛd tasem tqam qa zeɛma nnas Allah. Mi tufim Allah, mi tufim Allah, mi tufim Allah, katu. Ɛaziz, Ṛṛaḥim, Ɣafur, Ɛeddab. Waniti ṣṣifat n linsan, ṣṣifat n lbacar. Cek tqewwaḍ amsis texna, wa sniɛmiḍ Allah nni-nec, tqejjaɛeḍ ẓuffiḍ Allah nni-nec, jebda ad ɛaẓmeḍ ẓuffiḍ ɣer nḥit ujenna. Wallah, txemmem ẓuffiḍ. Am qejjaɛ ẓuffiḍ, am qejjaɛ ẓuffiḍ. Mi ǧaǧǧam d imesrimen di Landalus, xwan akken lqasawisa d rruhban, ɣtaṣben-kem, daxlan wejjen tazdar s ddem, mḍan-ken ɣer ɣars, kulci ma yeǧǧi Allah nwen, wa ḥaqiq lislam di yeǧǧan di Landalus. Wa jawbid, jawbid. Ma la lislam nwen ɣas lqewwa niɣ d Allah nwen, imi ken-nɣan akken lqasawisa jemɛen-ken, ɣtaṣben-ken, yis ur neɣnit, u qqin daxlan wejjen tazdar s ddem, txeccem ɣer ɣar, kemma tgin din, xten idxen, ɣtaṣben-ken Ispunya waswa, mi yeǧǧa Allah nwen, d-yusa xawen idafɛen lislam nwen. Luxa d ɛaqeb ma tkaran kura, d kumasi d ɛawd tɛebded Allah nni-nec, ad ksin acnik d mezyan, ac ɣtaṣben, ac nḍan ɣer Lmeɣrib. من حقهم. Neɣ ay dɣa la police n Spanya, belli qac tčewčiw deg Daɛec, d Ssalafiya d l'irhab, ad ac-yili Ṭariq Ben Ɛli. Acu ɣa lḥebs, aqa-k delqen ispuni, ac ɣeṭṭasben yis wenneɣnit. Ustad ad aɣ-ṭaseb cek. Parce que cek tdafɛeɣ f Muḥuc. Muḥuc ineqq iwdan, ineqq labriya, iǧǧa d aceffar. Ijmeɛ lɣanaim, Muḥuc ɛemmas ur ixdim. Muḥuc iǧǧa d aceffar. Win ixeddmen ɛemmas ad yacar. Muḥuc ineqq timɣarin, Muḥuc ijmeɛ iceffaren d ibandiyen, xas aqa-k-t-id ɣarem, ɣas ccɣel werqa. Ɣas ḍaḥ belli Muḥuc ijmeɛ ɣa iceffaren n Ssaɛudiya, iqettaren, d yin iɛewren zi la loi, d ineḥbas, ijmeɛ-iten, iga zzasen jjic, ineqq zzasen timɣarin d lɛuyur imeẓyanen, u iɣtaṣeb zzasen timɣarin, d yina ǧumuɛa, qa d yina d-iẓwan daɣen, d yina iqewwaden, yina. Yina iɛaqben ɣas tani ɛawed, yina itlal, yeɛni Muḥemmed, wanat bu temɣarin. Ɣas 13 n temɣarin ɣa Muḥemmed, inak الأخضر واليابس. Inna qa ǧayt-nni 40 temɣarin s ǧilet, itni-kent qaɛ. Iwa ka ǧan ca ad ɛebdeɣ, zeɛma ruxa Muḥemmed mi ǧant nekk timɣarin, ten-ɛebd neccin, zeɛma d yijjen cḥal twa tijihad, d yijjen ɛaḍama, Muḥemmed ǧant nekk lɛuyur. Cum a ṣaḥbi, qewd, qewd. Qaɛ ṣṣaḥab-nni ǧa ɣasen qḥab, ǧa jemɛen-d leflus am Hulanda, am tqḥab-nni ǧan di zzaj. Ṣṣaḥaba-nni qaɛ timɣarin wwin zi Camal Ifriqiya, yin-tent leqḥab xarij lmadina, ǧa jemɛen-d leflus-nni, luqa wani tin di tasen qaɛ Rrasul, yeɛni iwdan-nni, ɛawed xaraj di lǧenna, yekkes timɣarin, yeɛni yekkes zasent lɣira, yukca Buɛecma, yukca-s lqewwa, tamɣart ad d-tekka ɣef temɣart, ad iɛaqeb ɣef temɣart. Wa j'aime bien, cura ma twali ɣiz n temɣart, ɣa twali ɛayaz kan temɣart, yuri xas. Wac ɣa ncan yeɛqel wala d aqezzuɛ, a ṣaḥbi deg uzeǧǧig. Wa tamɣart nettat ɣas ccexṣiyya-ines. Ijjen Buɛecma, ad inik 70 temɣart. D wi ɣa d-yedda ɛayaz, ad yawi tamɣart ɣer Surya, ad tt-iqewwed biha d nnikaḥ, d wi ɣa d-yawi d ɛayaz, d wa, d wa. Wa ɣa tseqsa netta tamɣart, ad tawi d ijj tamacna u d-tegga, iɛeddel lɛarab d lɛuruba, u qader ad yuc taxnant s waɛrab. Ḥmed yeqqim ddin-nnes, xas yaḍar aɛebbes n waɛraben, aɛebbes-nni xilq Muḥemmed. Cmi n-tawin ɣer Ssaɛudiya, ṭṭawaf-nni, tasen-d Isaɛudiyen, sniɛmiren ṭṭawaf n jan itnin, tqarrben ɣer Irifiyen, sniɛmiren zeɛma zḥam, qeṭɛen ayawiya. Awa tisa tenniḍ ɣa ma yufi dinni ki sebɛa n merrat, nta itni dayes. Axa ad ixalef unneɣnit, ɛad ad iɛawen, ad iɛawed unneɣnit. Ad kkin xas sebɛa Isaɛudiyen, tmenya. Ad iɛref s qqar-as, lḥemdulillah, Allahumma lak lḥemd. Aqcum iqqar Mekka wala fala. Ɣad meddit ɛawed, qqaren-as ḥram ad tṣeddeg temɣart, ad tṣeddeg waɛyaz, ad ittṣeg lḥiǧ-nni, ṣḥab ikeffifen-nni, ad imsed txejjun d aknu. Ad amɣart-as xas sensen suhel, law ǧir tumaṭun. Ha, qqar-asen, ha, aqqa-kent lislam, ad d-yud, aqqa-kent ḍadin, uqimet xas. Uxa ijjen d tayemmum, akken txedmeḍ, ad nbeɛ uqna, ad nbeɛ uqemmum, ad ngeɣ maḍmaḍa, ad nkceɣ ɣer taɣbej n yiẓan yudis, tistinceq, ay six iqeẓẓuɛen, ad nbeɛ meẓẓuɣ, ad ngeɣ ččaq ččaq. Fu ɛlikum. Timɣarin-nsen, xunsawat, di lǧamiɛa-nsen, 400 n temɣarin, di sict i yeǧǧan, ticcent, tniken tayawya s kučči, cent 399, mačči ict i yeqqimen tamɣart, cent kučči temlak ḥenǧar-asen. Timɣarin temlak ḥenǧar-asen, Isaɛudiyen cemman i wanza cayca, ma d isariḥ d zzumra, d zzwamer, Isaɛudiyen kučči d zzwamer, timɣarin kučči d izigwin. Kučči temlak ḥenǧar-asen. Yina d imarac, wina ɛebden imarac ɛawed, yina les fous, cmi tari cqiq min beɛd lmezgida, tban-as-d Irifiyen am leqwa, qaɛ mcaban, yina ɛecma kučči, qa txemmem deg lǧenna, tban-as-d am lqaɛ ṣṣejjar, kif kif, ibaɣusen. U txemmem-asen ɣa ɣer temɣarin, nitni qa yeɛzem d aqemmum, itɛawad-asen-d iḥijan n ccaq. قال موسى لقومه, ɛezmen aqemmum ɣilen d ṣṣeḥ. U itḥar-asen ɣer temɣarin, qa din ṣṣef aneggaru, timɣarin ṭṭun d ibarcanen, wa nɛam a sidi, tga-asent rruqya ccerɛiyya, ɣas 40 temɣarin ɣer lfenni, qa d Irifiyen timɣarin-is. Tga-asent rruqya ccerɛiyya, ij unat ij n ifqin, ikasen 1000 n temɣarin d ibarken. Uǧa di ssida, nḍar-asent ssida s kučči, u ɛad itfilma-tent, tga-asent film porno. Ddin-nwen, tbewṣa n xawna yeɣyi. U cmi taḥem ɣa Hulanda ɣer lmezgida, tawn-awen-d nnayen maddat. Tawn-awen-d ssamawi, lmeɣnaṭisi. Cmi t-id-ɣen ɣer lmezgida, tɣab mex lweɛy. Dɣa tekcem leflus bla idrak, bla ma tḥussem. Kksen-awen ẓẓbeṭ, cmi ttun iceffaren di Madrid. Kksen-awen ddheb i temɣarin, kksen-awen leflus di jbub. Ad qqimeɣ ɣa tasen-d ɣa akken daxel-nwen texwa, tasen-d ɣer TikTok taɛẓem di bellar. Ura ḥaẓu ṛṛezq-nwen d awen-kksun igan restaurant di Ṭanja. Awen-iga Ṭanja, iga xas ikuṭablit, iga restaurant, ikber restaurant di Ṭanja. Ayyawen d labas, kinu zedɣem saǧa ɣir aga, win zedɣem di win di Zzubiya.